арасындағы дей категория шахтарды парфюмы бүгінгі күнде аукционға елім қайырымдылық фондыма 90 мыңға ақырғы басы қойылып жатады. Әселі 92 мың, мен 92 жылы қойылып жатады. Жиын ауысты. Жақсы ауысады, 95, адам 90. Короче, за любую цену я... Ты, гроб. Айтпай тұрмай. Еще көз, ты еще көз. Так, қандай дейсі? Әселе, чөтті? 92 тысячи раз. Әселе, сегодня... Кто-то задумался, да? 92... Цифровой миллионер года Әселе Алумбаева заберет или наша красотка... 90! 93. Ух ты, ладно,